الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ونشكره شكرا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. ثم نصلي ونسلم الأتمان الأكملان على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، إخوة الحضور، السادة والسيدات، أحبابنا في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maremu wa Alla tigana na kuɲi na mama. Kamane na kufa. Na mundu Alla maxa non gemundi sahaba ŋa, ɲangullu ŋa do ŋannu ŋa. Kisiye a do nema. Na ken mundu Alla maxa na ken gaben cawondi farin cennen kamma Muhammadul Bashir sallallahu alaihi wasallam. Fare be ga ni yangana salla kamma ta bane. Alla wa salnan kamma tanu tammi. Wa Alla ɲagana lenki gani kota gore yugoyi. Yallahu ya Rabbana, na mundu Alla maxa arna yampa junubunu maxa. Na mundu kamane maxa arno surondi arjanna noxondi. Arna xeere kinoyi, arno sabatindi, arno suturi duna a do kiyama. Jallanen ko naxa su kuɲi naxa mama. Lenki nci mendi a wa kappa kota xorunŋa. Alla gara kota be koyoyi. Parce que sere be ga na ti misiri an ti Alla ka. An ga na ti misiri an ti Alla konpe ɲa. Alla ga na duŋe ken me golle xoore. Na ken kina xa ye ke debe noxondi, alhamdulillah, ho ho nta xa ke halle xadi. An ga na mugu na ti développement, misire ni développement ho kanan ke ɲeyi. Ho ho nta no ŋa hibe wa walla misire do kane naxa. Alla duŋe na ken me misire xoore na ken kina xa yi. Ke ni xeeri xoore yi, a xa nan xawa ɲaxalini te ke yi. Ke misire be hay, mati ya menta, me Mali ɲimme na wutu ɲimme ŋa ma me ɲimme. An ga na ti an na ke me misire mundu, hari Mali ɲimme noxondi, nta do Soninkara bane yi de. Mali ɲimme noxondi ke me misire mati an ta no ŋa. Ma me kite ya loxa. A me wa no ŋa de, ma kite na loxa buru buru. Ken ŋa koyini Alla da xeeri xoore kina xa yi lenki jallane. Misire ke golle na haraku a xa yi arjanna ŋa na mundu Alla maxa Alla ga nda ke ɲoŋon su da ŋa ni. Misire a sigi a haramparo. A gemu. Sere be ga na misire ke ŋari an ŋa ɲaxalini. An ga na kuru ke ŋari an ŋa ɲaxalini. Misire ke ɲimme sigi moxo, alhamdulillah. Sere be ga da palan bagandi na kina xa yi. A ga nan xawa na kuɲi na mama. A golli a da ho xoore dabara a ga da ŋa ni. Misire daro, a dingo, a haramparo, a gemu, alhamdulillah, an ta dangini ke halle. Me bane wa no ŋa na kona ga da ŋa ni. Miside nta ɲaana miside yi, salle ŋa nta ɲaana miside noxondi. An ga na mugu na ti miside salle ɲaani de. Ase miside bamaran xanne heti. Miside soninka xanne heti. Miside ni arabe xanne ɲeyi. An ga na mugu na ti miside soro ŋa me ɲini noqu be nan calli, no ɲaani miside ŋa. Yo, ken me misire xoore, ken me misire harampare, ken ga na kina xa yi kara xa duro xoto. O li misire noxondi, o lo, o n calli na Alla batu, Alla konpendi. Alla ti o na ŋa ni Qur'ana noxondi. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Alla ti misire ni Alla ya, Alla ɲa hoyi. المساجد هنا بصيغة الجمع, a ti misidu. A su danbene kata koyi, ke ni Alla ɲi me yi. Sere xalle ya ti misire de. Alla ɲa honi kanŋa, Alla kanni misire ɲa yi. وأن المساجد لله. Alla ti misiren cunni a ken ɲa hoyi. A su danbene kata Alla ɲi me yi. Yo, Alla ga na duŋe, na lenki kota koyaŋa, An na ri na yanqiyan kandi, na tere, na litagu ke misire noxondi, na gemu ke kotay. Alhamdulillah, Allah. واجتنبوا النوادي الليلية، واجتنبوا سماعي الأغنية، فالتزموا الحذار والحذار. Godi baane ŋa na ŋari an di ke gudu ndi, alhamdulillah, sarakatu jariya yogo ya ni. Na mundu Allah maxa ke misire na ɲa batu raqayi, Allah ga na ke ɲoŋon na ŋa ni. A se misire nan cigi na wara kundu, ken beti misire giyantayi de. Ŋa da hibe mugu, alhamdulillah, ga na i ŋa hutugu digamen noxondi, a ga ni ntelungundi. Nda mugun na ti xalisi be ga ro misire ke yi, a wa kene ma 650 millions yi. Tengu ɲa ni wa? Sari mbi ca dangini. 650 millions. Haqquru gara kube na ra ke ɲa ni ke ŋa. A ho xoru. 650 millions. Wala ken xoni, ken punu milliard yi me taxande ŋi me yu. Ha? Milliard taxande, an punu ke ŋa. 500 millions a do tankarage. Alhamdulillah. A ga golli de. Wallahi, a ga da ho ɲaŋe. Hari lenki Bamako, ken me xalisi ŋa na sere maxa na rondi misire ndi, an ta gaba. An ta gaba. Sago tan na ken me misire xoore na ken cigindi burusi ndi yere. Alhamdulillah. A ga da a ga deben xanu. Wallahi, a ga da a xanu. Sere be ga na batu raqe kini a ga yi deben noxondi, alhamdulillah, a da hinci kuna a ga yi. Ŋa nda ko na ga da ŋa ni digame joppadun ŋa, nti misire nta ɲaana misire yi, Allah ga nta batunu misire noxondi. Misire heti misire yi, salle ŋa nta ɲaana misire be noxondi. Allah yimme ti misire nde a hoyi, Allah xalle ɲa ni misire ŋa. Ken ɲa Qur'an haya hay ke, وأن المساجد لله فلا تدعوا. O na maxa ho tana gangu, o na maxa ho tana xiri. Ma Allah nan ka ho Allah yi, Allah yimme kandi, ken ɲa ni misire ŋa. Ken ni gol danta nu wa no ŋa, parce que misire ke sigi mana ma xempe salle ke baane, ken baane heti de, an xora ken na ŋa ni. O li misire de, o n calli, alhamdulillah, ken ni farda ɲa yi. Men na hantana wakkitini misire ŋa, a ga nta ti salle. Na han gabe ɲa jonkinte ŋa do misire, salle n baane heti de. Na to n calli ta, salamu alaikum, kara laxuntage, ken baane heti de. Ho gabe ɲa malinte ŋa misire ŋa. Ho gabe ɲa jonkin ga danŋa do misire, amma xempe sallen pi baane. Qur'an aya ke ma ŋa na terenga, وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا، فلا تدعوا, ka maxa ho tana xiri, مع الله, na ka ho Allah yi. Minna في المساجد, Allah kandi. Ken wuren maniya, ken ni tawhidu ɲa yi. Misire ke ɲi men na ha ho hanani maniya, ken ni tawhidu ɲa yi, na Allah ɲa baane yi, Allah bana le maxu. Allah na ɲa baane digan xanne ŋa, na Allah ɲa baane ɲangolle ŋa, an ga na yi hoho munduno nan jonkoy Allah yi. Ken noxu ho sabante ni minna yi, ken ni misire ɲa yi, parce que Allah yimme duguta digamen ŋa, a ti, فلا تدعوا مع الله أحدا. An na maxa ho tana xiri na ka ho Allah yi, minna Allah yimme kandi. Ken ŋa koyini misiren cigi, o li o n calli misiren di xeeri xoore. Ma an ga na ɲa salla na yi, maxa ɲa hilla kappa na yi de. Salle Allah danŋa ni, an na Allah tu baane yi, maxa ho tana xiri na ka ho Allah yi. Allah tu baane yi, maxa ho tana batu na ka ho Allah yi. Ken palle an do ku sallu, an do ku summu, hari nan daga hijira ŋa suwa burgene. Pourquoi? Parce que an ɲa hilla kappa na yi, an da ho tana batu na ka ho Allah yi. Allah ga da koni Qur'an noxondi, an ga nta mulla an gollun cu na ɲa maxa kahun ŋa, ɲa tawhidu gume yi, maxa ɲa hilla kappa na yi. An ga na ɲa hilla kappa na yi, sallen ta na ŋa ni de. An ga na ɲa hilla kappa na yi, an cummu, wallahi, a suwa burgene Allah hajunta yi. Allah ti Qur'an noxondi, إن الله لا يغفر أن يشرك به. Allah ti nta yanpana yimmi su maxa, yimmi be ga da ho tana batu na ka ho Allah yimme yi. Sago tan dunŋe an li misiren di nan jalli, misire sallana, ken nan bugu misiren di, na daga ho tana xiri xadi na ken ka ho Allah yi, an da du perdindi duna noxondi, an da du perdindi kiyama kota. On sonunko, on non killun toxo hibane, sonunko ŋa dinen di, mais hari sa tawhidu ke a ma killen kita sonunkara de. A ma killen kita o maxa de. Parce que sere lanta ɲaana tawhidu gume yi, ken palle jina ŋa maxa tete ŋa, i ra nta telle do me, o na koni me da de. An ga na ɲa tawhidu gume yi, an kittu an na su yanqini bakka jinan gollu ɲa yi. An killen nta do jina ŋa, an paju nta do jina ŋa, hari jina ŋa yanqana noxu be an ke nta tintono no ŋa. Ken ɲa wure ni tawhidu ke mine na Alla ɲa baane. An ga ra nta ɲaana misire dunke yi, an ga ri ni misire ŋa, an ga salli ni ken palle, An ga na jine dimme mugu tantelle no ɲeyi, ken peta moxo yi de. A moxo heti ken ŋa, ken xa heti kille ho sabante yi. Misiren calla na nan xawa na ɲa tawhidu gume yi. Alla bana lemaxu kamaxa sanganta yi de. Alla ga ra hi bana be kini nabi ɲumanu ŋa, xeyfarun ŋa, suni bananaxu ke yi. A suni ke yi. Na wutu gelon paba Adama yi, Makkata xeyfare ho laxare ŋa Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, digan xa bane, digan xa bane. A suni la ilaha illallah. Ti bate kamanin tano ŋa, hibe do bate nan xawa, a ga nta ti Alla yi. Yo, an ga na ɲa tawhidu gume, Alla ga hiya duna noxondi, Alla ga hiya kiyama kota. Kara tawhidu ke mundu hala ga na kentu, sara ga bice ɲana batanai. Parce que an ga na Alla batu hilla kappe kama an ta da. An ta telle Alla hajuntai. Alla ga ra hibe koni ke aya noxondi, o nan ci mai: فلا تدع مع الله أحدا. O nan maxa hotana gangu, o nan maxa hotana batu, o nan maxa hotana xiri, nan kahu Alla yi minna, Alla yi me kompe noxondi, المساجد. Ho hanani hibe keni ke yi, misire ŋa nan cigi debe be yi, a ɲa purusu ŋa keta, a ɲa poste ŋa, a golle ho hanani hibe keni tawhidu ɲa yi. Tawhidu ga ma sabati misire noxondi ho hontano ŋa. Salle keni huwa yi de, mais hotana no ŋa ke. Muhajirinanu Makkanko, a di Madinanko, ni kitun kini me yi. A ga ɲa mare muɲe duna noxondi wa har kiyama kota, a ga do ke mare maxu an ta ga bonno xadi a wa sabatini. Farida ke ɲa ɲaŋewo. Na ɲa dallen cire yi, na ɲa su dangani dallen ŋa. Jaxa silamaxu ra nta kanen kitana gemmen balaxun kamma. Silamaxu nan kanen kitana ti gemme ɲa yi, faren payi na ke ɲa koyi sahabanun ŋa. Sallallahu alaihi wasallam. Misire ke halle gollen pillandi ɲaŋeta gemme ɲa yi, sahabanu no me naxa. Makkanko, a do Madinanko. Na sumpu kurumba, na ken tokki do me naxa. A do mare maxun kurumba, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a da ke ɲa gollen dabari. O ga na mulla misire ke na giyan kita, har sa place ke a na ken kita, ko hiddanta nono killun toxo yi, sakota gemme misire noxondi, o na ɲaŋe. Parce que gemme ŋa nta no ŋa ta, hoho nta no ŋa. Gemme ŋa nta no ŋa, hoho nta no ŋa. A ga yime na Mali miye moxon bay, geli 2012, Mali ma killen kita. Ha? Geli 2012, Malienu ma killen kita. Pourquoi? Parce que gemmen ta yimman ko durun do me naxa. Soro benu wa bakkati na buru xoro ŋa na giri do halle na ti warni golli jamani noxondi wa kanna, parce que gemmen ta xa do me naxa. Allahi wa kanna. Nko i ma ga giri Bamako, soron bi ca kena xa maxa yere, on tampi de. Killen ta no ŋa de. Wallahi killen ta no ŋa. Bamako do xa yi naxa yere. A sasama. I na ti an na siratu yime kutu, kiyama kota siratu ke de. An na ken kutu, ken na newo jina ta na giri Bamako na kiɲe yere. Killen ta no ŋa, sunu gumba ɲa yo. Ha? A sunu gumba ɲa yi, wallahi killen ta no ŋa. Mais pourquoi ku benu ga ɲi ti xalisi ŋa na kino yi, na to nondu de matey, i su da jamane wara. I da jamane wara ti maniya, parce que ti gemmin ta xa durun do me naxa, a ga ma gemu hiya hala. A ga da gemu waxati be o warni, o warna xa dema. Alla fare na ke ɲa koni sallallahu alaihi wasallam ti يد الله مع الجماعة. Alla demande na kata jama ɲa yi. Alla na jama ɲa demana. Ken de misire ke, ken beti yere xallen bane de, duna misirin cu, kanin ta kitene gemmen balaxun kamma. Kanin kitene gemme ɲa kamma. Yallahu rabbana, na mundo Alla maxa, silamun duru, Alla ganda gemmeri tondo me naxa. A karakandi, لعل والأخير, ti waxati tinto siri. Keni tuwaxu ɲa yi, nan xara sagota misire noxondi. Sallen ga na ɲeme ka tinto almami ŋa na hone kona xa da. Tuwana be wa kitena xa maxa debe noxondi, ma misirindi, ka tintiya. I na ho kona xa dangani dina ŋa xa nta hibe hamunu silamaxu noxondi. Silamaxu ra nta telle yimman binaxun kamma de. Ni silame ŋa sallinji wutu moxo Alla nta yi, janaba yanqi moxo Alla nta yi. Sallen ga na ɲaxame a maxa, qabla ni mani an ke nta kentu, bada ni mani an nta kentu, an ke xoni na silamaxundi kundu ɲa yi, an toxo ni silame ɲa yi, mais silamen golle an nta hoho to a di. Pourquoi ma dimu an ke ma dunŋe nan taxu, tuwanun karanŋa nan xara, an ma dunŋe ke ŋa. Dine ra nta marsine yimman binaxun kamma. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a da sahabanu ku su toŋoni misire ɲa noxondi. A ɲaxe ŋa université xoore dantanu wa duna noxon di. Ganni a su ɲi misire ɲa yi, i da su yillandi ya na su ɲa université ŋa. Jamiya ŋa, xara lara. I da su ɲa ke ɲa yi. Ha? Miside, xaraŋe ɲa yi ɲaana miside noxon di, hari sasa ŋa na ro haram noxon di. Madina misire xoore be hay no ŋa, a do Makka misire xoore be hay no ŋa. Nti xara lemu ŋa na giri jamiya ŋa yi, telenŋono misire ɲa yi. Madina xalle ke yime, lelle ŋa laxasara ŋa na kiɲe, xara lemu a ni ŋa la. I ga na duguta jamiya ŋa, wallahi telenŋono misire ɲa yi. Ken na ɲi salli ɲime wo. I ri ni mani mundu misire ŋa, ke ni tuwaxu ɲa yi, xaraŋe. Nan taxu tuwanu ŋure, na hadisa mundu, na Qur'ane mundu, na tawhidu, na kuncu xara misire noxon di. Kamaxa misire ke ɲa salle ke bane yi. Salle ŋa na ɲeme tan na laqqincu soxo, na fineteruncu soxo. Mamme salle xadi, kamaxa ken dabari de. Kara kite ɲomi kata sere tana, sere yugo yi. Salle ŋa na ɲeme ta taxu misire noxon di. Sere be wa mulla na tahiyan xara, a kamane na tintaŋa na tuwan. Hari hiji bire ŋa kara hayi ke. Wallahi, hari Makka Arabunu i wa ɲaana wo. Hiji ke bire. Muku benu wa telle Makka na ti ri hiji ŋa, laxasaranun palle, a do lahajirunun palle. Nti sere ɲa wutute ŋa gouvernement maxa, a wa tugana xa susu. Arabunu ku me heti de, sere benu wa gille Afrique yere, a do Asie, Bangladesh nu do Pakistan nu. Laxasaran palle ni taxundini a ni xaranŋundi Fatiha ŋa, a do Kul auzu birabi nasi do Kul auzu birabil falaki ni. Nan giri yere ma Makka, Alla nta Fatiha yi, ken ŋa ɲaana, wallahi a wa hata binera. O na ti hari soninko yime do me naxa a wa yere wo. Wallahi nan giri soninkara, nan giri burusundi yere na daga Bamako, na giri yere na kiye ma Makka. Janaba ke yanki moxo Alla nta yi. Fatiha ke xara moxo Alla nta yi. Ha? Ken ta xawa de. Waxati ke ke. Ken ta xawa de. Ŋa hibe kona xa da ŋa ni katinto xara moxonu ŋa, modinu ŋa xa maxa yere katintiya. I na xa tuyindi. Sago ta tahiya. Sere gabe wa salna almami palle a ra nta tahiya xaraŋe yere. Wallahi a ra nta. Sere gabe wa almami halle. Fatiha ke yime xara moxo sire a ra nta yi. Ŋa kisa bane kina ŋa na digame wara kundu. Ken cini non toxo hijjanun kamma. Koyi illa ŋa na kare a xa su jongoyini hoya Makka na daga umra dabari. Wurondi keta xaramoxo ŋa suron kappa me na honi koni dangani umra ke yime ɲa moxo sere ŋa. N kura dingira yugo mundu, ke ɲa Madina quoi, Madina. Na suron kahuma me sali xoore noxon di. Na darsun kiniya, me darsu ke sehene umra ɲa kamma, Umaru hiji ke yime gollini hala, umra. Ŋe ga duguta digame ŋa, n da tirindinde laxe ŋuɲi, n ti gelli tirindinde ŋa na yi sere be maxa, maxa n ke raxen kiɲe hewo yugo yi, amma hamu, an na tirindindi. Parce que golle be ga ni an ta xawa sere na hutu ko a di. Sere hana be ga di kite ŋutu kamundi na ti xaramoxo tirindinde ŋi maxa ken yaxara xase yugo yi. A giri nan cigi, a ti xaramoxo ŋa duwa nan dangani, an ga da digan xanu benu konni, ar nan tuga ti xeere, an ti alhamdulillah, amin. Me xaramoxo, n ke hay taxunu yere, wallahi janaba yanqi moxo lanta yi de, kamaxa giri Madina yere, a ga min toxondi janaba yanqi moxo ŋa. Lanta janaba yanqini. Yara xase ɲani, a wunga tele ma tankarage, tankarage do karaw ma tandume sine, o na ɲa tandume. Ma tin dangani janaba yanqi moxo yi lanta yi. Nan giri yere soninkara na daga ma Bamako, ken palle na avion ŋutu ma Makka. An ga ra nta janaba ke yanqi moxo ŋa. An ga ra nta janaba yanqini, an callini ka moxo. Ha? An callini ka moxo. Ko sere gabe ŋa no, ma tu ya goye ɲani ba ma du gore ɲani ŋoni ntatu. An ga ra nta hibe yan tinto no a to anani. Xaramoxonu ŋa xa maxa yere. Sago ta misire noxondi ka tinteya. Lanta Fatiha yi. Lanta Qul a'udhu birabil falaki ya, birabin nasi lanta. Janaba ke yanqi moxo lanta yi. Ya goyen ta di yo. An ga nta hibe to, an ta tu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah yime da ken koni. An ga nta hibe tu to, a to, an na ken tirindi. An na ŋa ra kille, alhamdulillah. Bon, misire ke sigi mana ho xoore ni ke yi. O na Allah mundu na Allah tu, fare na mundu na fare yime tu, Qur'ana ke a wuɲi, lahajirin palle, laxasaran palle, an ga ra nta sura be, an na tinta almami ŋa, almami lanta ke sura fulane. Alhamdulillah, wa a ko nan ŋa ni, ken beti hi xoore. Wallahi, wa Allah ɲaagana misire ke, ke lo ŋa ra ŋa ro ɲaxali. O ɲaxali, ɲaxali ye me ho buro, wallahi, o ɲaxali me. Na mundo Alla maxa duna ɲaxale ɲani ke, kiyama kota xalle, Alla ga nda ken xorondi duna xalle ke. Arna xeere kino suwa, arna barke rodi. Misire ke harsa arna barke radi. Misire ke harsa arna dengedi kani. Arna wurewutu, arna wurewutu. Kubenu wa sallini misire ke noxoni na mundo Alla maxa salle ke baraji ho xore Alla kinoyi. Arna kino suwa na arjanna nondi arno kisi bakka yimme toran. Tora be wa jamana ke noxoni na mundo Alla maxa Alla gana tora ke yangoni bakka on kamma. Arno kisi bakka toranga, arno kisi bakka toranga. Arna xeeri kinoyi, arna neman kinoyi, na barke rodi, na barke ro korenga, na barke ro lemmanga. Kubenu wa halle Alla gani ku, arni warja kilunga sa, arni suru sagande kato yere. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.